Lepas tu dapek amplop tu. Satu urang dari VIP tu. Caliak lah. Kalau ndak, ndak dapek suaro, eh, siko. Bola ndak agiah ungku, ka mati. Ciek kecek den jadi piliah lai, ndak ka piliah surang lai. Nah, Bapak Ibu yang berhormati, kejadian zaman itu, Bapak Ibu masih terngiang di talingo ambo lai. Bahwa sesungguhnya, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kecek MZ, "Ya Muhammad, hari ini saya tebas batang lehermu. Siapa yang membantumu, ya Muhammad?" Dengan tenang Muhammad, dengan hati yang jernih dan bersih, Muhammad berkata, "Allah." Apo kecek? Allah. Ulang baliak. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mandanga kato Allah tu dak sur manggigia. Gemetar, jatuah pedang e. Diambiak Nabi pedang tadi, dibaliakan ka lihia. Baa Dasur, kok den pancuang lo lihia ang, sia manolong ang? Kecek Dasur, ndak ado nan ka manolong ambo doh, ya Muhammad, kecuali engkau mau memaafkanku. Diambiak e tangan e. Itu lo ka elok Nabi, diambiak e tangan e, ko pedang. Pailah lai. Kecek Dasur, sungguh mulia akhlakmu, ya Muhammad. Saya mau membunuh engkau, engkau maafkan. Padahal kesempatan membunuhnyo ado dek Nabi. Tapi surang Nabi lah. Saksikanlah ya Muhammad, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar. Oh, Bapak Ibu, akhlak yang sangat mulia. Awak di Piaman ko, Minangkabau ko, iko nan indak amuah basuo dek awak. Awak punyo di Indonesia ko, Pak Ibu, yang paling tinggi sifat ego itu urang Minang. Ma contoh e. Sapo lah ni lah, salamo ko dak, manga dek ka sapo, den gadang pado e. Dong manyapo yo halun le. Manga dek manyapo e, nyo salah. Den mamuji indak, indak. Di damai ni dek wali jo niniak mamak ungku gai. Lai mau salasai. Lai, lai. Buliah mau salasai. Lai. Ndak ado manando-nando gai, lai amuah ko minta maaf, salah. Lai samo salah, lai mangako. Lai. Maaf, awak. Manangih tu. Beko lah babali, babali nyo tu. Den kalau ndak ado wali, ndak kanai mamaaf, tadi tu. Ado ka sagan wali, iko mode awak ko, wali, mode dunsanak awak, dunsanak ambo. Apolagi suku Koto mode ambo, awak. Urang Koto ko urang paling ego paling tinggi. Ndak picayo awak urang ko. Egoisme paling tinggi Koto. Ambo suku Koto bae ko. Sia datuak e ko, Datuak Katumangguangan. Datuak Parpatiah Sabatang Caniago, baru patang ka kalamari ambo baru di nagari Baso, di Baso tu, Bapak Ibu, Baso buat dengan Yusuf Datuak Parpatiah Sabatang. Nyo kaji, Bapak Ibu, masalah raso jo pare. Jadi di tu ambo lah ado tu kajian e, Bapak Ibu, ambo baco. Yusuf Datuak Parpatiah tu lah 82 umua, Pak Pi. Yo lah patuik lo maningga gati tu nyo lai. Lamo kecek ang ke mah. Mak Datuak ndak lamo lai ko doh. Ambo maraso-raso ungku, sabanyak ko ungku nan barani mangecek urang lah ampia mati, Muhammad Arif urang. Batanyo nyo, bara umua Mak ni? Alah 70, alah ampia mati, Mamak, caknyo. Ni orangnyo. Kok bangih gai, nan mangecek mode tu ndak bisa sumbarang urang tu, Pak Wali. Pak Wali kalau ngecek asa ndak dipiliah urang, sudah boleh. Raso happy cek. Oh, mangaji ya, ibu, aku lah ampia mati sudah, Mak. Mati, bisuak ko ndak dipiliah urang. Lah bara kali ya ko? Sakali tu, bisuak tu malam mancalon yo, Mak. Kok disuruah dia mati, paralu nak yo dipiliah. Tapi paling elok-elok, jadi mancalon anggota DPR dipiliah sudah pada, Mak. Amin ya rabbal. Kalau wali nagari mancalon anggota DPR ndak manang, sagan awak sanagari ni. Ciek dari suatu pihak, kok suatu luar, kok Pak Wali cukuik kursi ciek Pak awak mah. Kok tambah dan lain-lain. Sabab ambo caliak di anu tu, di bagian-bagian Alfredison tu, wali nagari tu. Banyak wali nagari di anggota DPR, Bapak Ibu. Tapi yo kuliah lo S1 neh. Jan arah ambo je, ko S2 ko je, sarjana surau dapeknyo. SS, sarjana surau. Tapi walaupun SS lah, Bapak Ibu, bisa maariak S3, bisa maariak urang-urang nan bapangkek tu lah. Sabab bilo ambo lah di ateh meja nyo tapaso anok. Tapi anok e lah. Tadi di ambo lun tibo talok deh. Kau nampak jo oto masuak sudah lah. Sudah sekali. Sudah, mana lo deh. Walaupun pakiah lah, tapi baik. Suku Koto baik. Suku Koto baik. Koto suku-suku nan paliang gadang, nan paliang tuo Koto. Koto Piliang Budi Cania, urang Koto Datuak Parpatiah, urang Datuak, Datuak Katumangguangan. Sayah dengan Datuak urang Caniago Parpatiah Sabatang ko. Urang Koto ko Datuak Tumangguang ko rajo, rajo ka sipaik e. Kalau salah babunuah. Ancak sabananyo kalau itu dipakai, mah ndak kalau buek salah urang ko doh. Kalau tu Parpatiah ndak, salah tunjuakan lo. Urang nyo tinju beko. Ha. Alah, lo, beko bangih kan? Beko nyo kini lo bangih beko. Beko. Ha, tu adaik Parpatiah nan bapakai di Minangkabau, kaputusannyo raso jo pareso. Kalau Datuak Mangkuang ndak ado raso pareso. Salah, pancua. Ndak ado salah lagi bati tu. Tu baru dipancuang masalah lain. Masalah ado muncuang. Jadi, kalau itu adaik nan bapakai di Minangkabau, ka timua ndak barau urang Minangkabau buek salah. Adaik ko bapakai di selatan. Nyo batu batikam tu terakhir tu pertengkaran beliau, nyo ndak bacakak anu lah, cuma bacakak masalah aturan adat. Ah, Parpatiah ko adaik. Kalau Tumangguangan ko adaik. Ambo tu sempat ngecek patang ko jo Parpatiah leh. So, ambo singgah di, anu, di kampuang, Bapak Ibu, ambo baco tu. Mano sabananyo gadang wak, cubo kan. Ah, yo gadang, yo gadang Tumangguangan, tapi adaik ndak pakai Minangkabau lah. Ah, Caniago ndak pakai adaik Minangkabau. Yaitunyo raso jo pareso. Peri ndak Caniago sabananyo, Pak. Samo, Panyalai samo. Panyalai Caniago samo, ya, Pak? Anu. Ah, gitu lah. Kita santak dulu lah. Kita sagaleh yang kita sehat, aja tadi. Yo, belum bisa minta itu enak, ya. Awak anak bujang, Pak, ya. Sampan tu kalau acara besar ko, pakai sampan awak, cik. Yo, sampan tu dapek amplop tu. Satu urang ada VIP tu. Jadi, ada ndak? Kalau ndak, ndak dapek suaro, kan, siko. Bola ndak agiah buku, ndak mati. Ciek kecek dia jadi piliah lain, ndak kalau piliah seorang lain. Eh, jadi ndak mahal. Iko politik tu ni, macam ni berarti. Alah, berarti. Ndak bisa. Alah, tu bantu aja jalan mulu, kamain tadi, ya. Hampir patah pel oto ambo, ya. Astagfirullah. Lah, caliak baliak contoh tauladan yang baik Rasulullah. Tadi kakak ambo Ungku Sadang mangecekan bahwa pindah daripado ndak sumbayang ka sumbayang. Baa carito paja tadi ko? Paja tadi tigo kali perjuangan ingin mambunuah Nabi, ndak bisa terbunuh, ditolong dek Nabi, akhirnyo babaliak pulang. Ai ko doa e, "Wa ya nasiran Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura. Wa ya khaliqa Jibrail wa Mikail wa Izrail wa Israfil alaihimussalam yauma Asyura." Liek ado mandoa Asyura tu siko. Ado ndak awak nan mangecek doa Asyura tu haram? Den cakiak je lah. Itu doa istiarah. Wahai urang nan manarimo tobaik Nabi Adam, wahai urang nan manyegakkan panyakik Nabi Ayub, wahai urang nan lah mancegakkan, nan maampunkan doso, salamaikkan Nabi Ibrahim, wahai urang nan manyalamaikkan Nabi Nuh dari kiamaik Nabi Nuh, wahai urang nan mancegakkan Nabi Ayub, wahai urang nan mampartamukan kaluarga Yakub, Wa ya jami'a samli Yakuba. Wahai urang nan manjadikan Jibril, Mikail, manjadikan surugo narako, manjadi manarimo tobaik, manjadi sagalo macam. Sagalo itu siapa dia? Allah. Nan manarimo tobaik, Allah. Nan mancegak Nabi Daud, Nabi Ayub, Allah. Nan manarimo tobaik Nabi Daud, Allah. Nabi Daud tu doso e, "Wa ya ghafira dzunuba Dauda alaihissalami yauma Asyura." Ah, tu tongku, wahai urang nan manarimo tobaik Nabi Daud. Daud ko doso e sangenek nyo, Pak Epi. Pak Epi mungkin lah tahu sejarah e. Tapi kalau Muhammad Arif mansajarahan sangat hebat. Ko diambiak, dikutip dari Buya Abu Puniang di Sungai Lubuak Tajun. Nabi Daud ko bini lah 99 urang. Awak sia lah ado dia kata. Ciek eh, kasi cerak kanti. Jadi 99. Lah, inyo rajo aja. Raja. Suaro hebat. Awak gagah. Gagah pado ambo ko lah, ya. Ah, sakali Nabi Dawi ko ndak samo awak ni kan ka kamar mandi kan di rumah awaknyo. Nabi Dawi, Bapak Ibu, ka aia ka batang aia. Ado tapian padusi, ado tapian laki-laki, ka babaliak di batang aia, basobok dengan perempuan cantik mata. Nah, ado nan, kau dak ado kan dia? Wah, aku ijau-ijau aja tu. Pada Pak Ipi tu, ah, agak tu kecewa ke galak je. Lah tu tando urang ko lah jatuh cinta bana ka ambo kan. Eh, lama ko nanu, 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 canda. Apo lagi ko? Iyo, uni di muko tu nampak ni, kan? Uni tu datang, uni macam cari dia, Pak. Mangalo den pai ka lakang. Tapi lakang uni ceramah juo. Ah, jadi basobok perempuan ini, dek nyo seorang raja, perempuan ko percaya, cantik, matah, muda. Bagai je buya, kuniang warno pingai, bak udang kapalang panggang, bak tabu dalam ilalang, kateh mambayang hijau, ka bawah mambayang kuniang, pajalanan si ganjo lalai, pado ka muko ka lakang labiah, alu tatutuang patah tigo, samuik tapijak, indak balasan tiang urang tu. Kecek Rajo Daud, Nabi Daud, "Hei perempuan." "Iya, Tuan Raja." "Siapa Anda?" "Masya Allah, masa rajo lupo ka ambo?" "Yo, siapa engkau?" "Ana zaujah." Oraya, ambo ko istri atau zaujah dari panglima engkau nan banamo Uraya. Oh, jadi engkau istri Uraya? Benar. Uraya yang jadi panglima di kantorku, betul? Oh iya, ada apa tu Raja? Ndak, den batanyo aja. Tibo di istana, diimbau pengawal. "Pengawal!" "Siap, Tuan Raja." "Suruh Uraya menghadap ke sini." Dalam hitungan detik, tibo Uraya. "Saya, ya Raja." "Duduk." "Uraya, engkau panglima besar. Hari ini ada pergaduhan di tepi barat. Bawa tentara 1.000 orang, perang di sana dengan syarat engkau tagak di depan sekali. Parang di muko sekali, tagak. Bagi kiro tu nomor bara mati tu ni. Dek urang patuah ka rajo, eh. Dibawa tantara 1.000, ayo kito perang. Ha, lah pakai alaik berat sado lai, pakai baju basi. Baru mulai je parang je, nan Uraya lah tagak di muko. Ha, duo kali anu je, ah, mati. Tibo utusan ka istana, "Tuan Raja." "Ada apa?" "Pemimpin kami telah meninggal, Raja." "Siapa, Uraya?" "Betul." "Ah, kalau meninggal Uraya, alah parang tu, pulang sado baliak." Yo, bana padiah diplomatik Daud ko, iyo canggih. Canggih, baik. Takana dek walai wakatu Pak Suharto ko Pangkostrat cuma. Tentara rakyat. Tapi, wakatu Untung dan Aidit terjebak, Pak, di sikolah Allah maagiah wakatu ka inyo untuak maambiak alih pucuak pimpinan Angkatan Darat. Kamu deh, kalau kami dulu, Bapak Ibu, apa sejarah Aidit, Saparudin, PKI di Madiun tu apa lagi, Pak? Kalau nak sekolah kini, lompong sagu ka dantu deh, Bapak Ibu. Cubolah, serangan umum 1 Maret, serangan ini Super Semar, cubo sabuik anak SMP ini ko tantu deh. Ma tantu deh game-nyo. Ah, yalah, siang-siang aja. Kalau kami tahu, Bapak Ibu, sejarah. Kini pelajar sejarah tu entah baa akolah ka di ma tingga, kalau ni kok kembali dapek je lah. Ah, di sinan Suharto ko, yo, bana nasib nan ka elok lah. Nasib ka elok. Apolah banyak dirongkahan itu. Kalau sabananyo, kalau elok-elok je paja tu. Sia je presiden tu, Muhammad Yani, Sutan Soekarno. Atau Nasution. Sudah tu baru di bawah, beko di bawah-bawah tu, Untung tu pala anu, Bapak Ibu. Panglima Besar Angkatan Bersenjata Cakrabirawa, pengawal presiden, nyo juara satu itu. Untung, gagah urang, eh, Untung. Mo si anu anak itu, ah, nyo bangga jadi anak PKI tu. Ditembak apo jatuh dia tu. Hasiang je kan tu. Masih ko ado nan bangga jadi PKI dah. Cubolah manunjuak kini den pasiang lah suaro. Musuh negara, Bapak Ibu. Ah, tu, model tu lo, Bapak Ibu, sejarah, eh. Ah, dek diplomatik, dek hebatnyo utak si Nabi Daud, pulang parang sudah lah, eh. Tantu nan namonyo suami maningga, tu mau tak mau tu mangadu ka rajo. "Tuan Raja." "Ya, ada apa?" Rajo tahu, ah. "Ah, kaba, awak istri raja?" "Iya." "Suami mu maningga, Raja, baa caro e?" "Oh, kalau suami engkau maningga tu murah tu. Apo nan kau pikia, sabanyak ko urang ganti e ko." Yo, Pak Pi. Pak Pi lah tuo, nah paham e, Pak. Kaliru sobok jambonyo, tapi kalau di YouTube kecok sobok yo. Di anu mungkin dipotong-potong nampak deh. Tapi sia namo Mak Dari mungkin sobok paja kalau kiro nyo. Nah, bisuak ko, kalau diagiah beko bali mi oto, piliah. Tapi kalau ndak ado doh. Astagfirullah, maaf, ambo bagagah tu nyo. Tapi sungguah pun bagagah, pikia jo lah beko tu. Astagfirullahalazim. Ah, akhirnyo, namonyo Rajo Daud, ali, aia, li, tanten, ti, buruang tabang, talua karam, mandangakan suaro ko pakai tunang Nabi Daud itu doa tu. Ambo patunang Nabi Daud tu sakali babaco sajo. Hei, si nago rendang, nan di gunuang nan molok, si pancuang jadi angin, di angin lalukan suaro juku, kapalo nan sadang manusia banyak, aku mamakai pitunang Nabi Daud, cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo bagindo Rasulullah, aia enti, taia enti, taia enti, enti, buruang tabang talua karam, anak bidodari di sarugo, lagi tajontak, lagi tamanduang mandangakan suaroku, aku mamakai doa suaro Daud, barakat kalam salam doaku, la ilaha Allah. Sadangkan pitunang aja dibaco tacangang, apolagi urang e nah. Nabi Daud tu kalau abang e bebo aia mangalia aniang aia. Buruang sadang tabang langsuang manti tadi. Bidodari awak ko manangan sago. Akhirnyo berkat perjuangan Nabi Daud, akhirnyo dinikahinyo lah istri Uriah. Uriah bangko. Uriah lah diplomatik dicarian caro sungguah parang. Kok dibunuah kasa main tu. Samo jo urang manyiram Baswedan jo anu jo yaki ni. Sia namo itu nan kanai yaki tu, Pak Novel Baswedan. Novel, Novel. Novel, alah, buto gaek tu kini deh. Tu aduh, kajo. Kana lah disiram mato urang ni dah. Maga, paja gilo. Siang-siang je kajo. Iyo, siang-siang kajo. Astagfirullahaladzim. Ah, dah. Lah nikah, lah dinikahan istri Uriah. Tuhan mangilai. Tibo di muko istana tu malaikat Jibril batinju jo Mikail, sparring e baduo. Sparring den tu doh. Sparring kalau ambo karate do Indonesia, ambo sampai lupa pakai suku itam bae, ambo. Ambo hebat karate ambo. Silek balam pandai lo. Dulu, kini dak ado lai dah. Kini lawan dak ado. Sia awak ka basilek, yo, Pak Eti, mata lo kawin lah kan. Dak ado ambo lah, dak ado. Ah, cuma kini basilek jo ko jo ati je lai. Ah, dak ado silek-silek kalapak-kalapak tu, tu dulu, kalau kini dak ado lai. Ah, bacakaklah Jibril jo Mikail. Alah, pemuda bana. Kalua anu, Daud, eh? Baa siko nak kalian bacakak? Ah, yo ko mah rajo. Cubolah pikia rajo, paja ko rajo kambiang e lah 99 rajo. Sambilan kambiang e? Iyo, kambiang banyak. Iyo, rajo lah 99 kambiang awak. Awak ciek kambiang awaknyo rajo. Ah, kambiang awak ko juo nan diakan e. Amuah mambunuah awak e rajo. Ah, itu dek rajo ka salasai tu nyo, nan ma nan salah kami katiko. Dek Nabi Daud. Iyolah 99 kambiang. Iyo. Duo kambiang urang juo angka lah 99, dah urang ciek angka juo. Tu kecek, katuju lo dek awak kambiang tu kan. Ayo salah angkau ah. Ambo salah rajo. Paja ko lah salah, ndak. Manga salah kambiang siko hanyo angka juo eh. Kang bunuah lo eh. Kambiang lah 99. Wang nan salah. Kalau ambo salah rajo tu, baa maga ane, ambo kasih rajo. Allah mahukum seseorang akan dirinyo sendiri. Dikecek ni telah mahukum seseorang akan dirinyo sendiri. Malaikat tu mahilang. Dek malaikat ku ilang, Rajo Daud tarangah. Alah. Dietong bini 99, bini Uriah bara? Ciek. Ciek, awak nan kanai gitu. Ndak ado pulang lai tu rajo, lansuang je manunu Dibukak pakubua raya tu. Dicari pakubua raya, sujud, "Ya Allah, ampun ya Tuhan. Oh raya, maaf." Dalam sejarah, lah 40 hari, 40 malam di pakubua tu, sahinggo lah balumuik ko di aia mato. Umpuik aka lah naiak ko pai pi kateh. Alah tu bana urang dulu tu kalau basalah minta maaf. Ah, kalua raya. Dikalua Tuhan. Bah. Kalua urang kam sano, eh. Apo kaba, Rajo? Ya Rasulullah, ampun, maafkan ambo, Raya. Tak maaf manga ambo, eh. Maafkan ambo. Ambo bukan ambo mamaafkan, salah apo? Ndak ado salah, cuma maafkan je lah. Ndak bisa, je, Raya. Ambo salah ndak tantu tu lah maaf je. Sabuiklah kasalahan engkau. Ndak ado salah, cuma ambo manyuruah engkau perang. Manyuruah parang kau, engkau raja, saya panglima. Perang memang tugas saya, ma ado salah rajo, ndak ado rajo salah doh. Ndak itu masalah e doh, Raya. Den suruah ang parang tu, dek ang den ka maambiak bini. Iyo, kalau ndak tantu salah, baa mamaaf. Logika je, Bang. Ha, sabuiklah salah. Ha, kini rajo, ado raya, urang umah tu ado nan ambiak. Sial urang e, kati urang umah e diambiak ka minta maaf je ke. Ha, urang e. Amak, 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 amak. Ndak tahu e, no. Baa kecek. Urang umah amak diambiak urang, tu minta maaf ka mamak, mamak. Ya. Tapi ajaran Nabi saat itu ditiru. Woi. Ayo, baik, baik, kita tatanyo doa, ya. Ah, siko raya batingkah, eh. Oh, jadi tujuan rajo manyuruah ambo parang supayo ambo mati, yo? Sudah tu ambo maningga, rajo ambiak istri ambo. Itu, iyo itu bana niaik ambo. Kalau itu, wahai Rasulullah, ndak ka ambo maafan tu lah. Batambah pakiak, eh. Weh, yo. Adaik diisi limbago dituang lah, malah urang raya. Asal bamaafan, apo kandak engkau? Kecek urang raya, kandak ambo ciek. Bangun musajik di tampaik tabunuah ambo. Baa kiro caro mambangun musajik di tampaik parang, di nagara urang. Ah, dengan perjuangan Nabi Daud, sampai lamo-lamo dikirim surek, dibeli, diwakafkan. Akhirnyo, urang Yahudi mawakafkan tanah untuak bangun masjid. Itulah masjidnyo, Masajik Masjidil Baitul Muqaddas. Sampai kiamaik, dipersoalkan oleh urang Yahudi. Itu memang tanah urang Yahudi, Pak. Cuma lah diwakafkan ka Nabi Daud. Kok ndak bisa musajik tabangun di nan? Kalau ndak diwakafkan tanah urang, baa mambangun e? Tando bukti lah diagiah e, bisa dibangun musajik sinan. Sinan Nabi naiak Isra dan Mi'raj. Ah, di sini, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, akhirnya Nabi Daud dimaafkan, asalkan bilo musajik lah tabangun, baru dapek maaf. Ah, bilo tobaik Nabi Daud ko ditarimo, Tungku? 10 Muharram. Wa yaghfira dzunuba Dauda alaihimassalamu yauma Asyura. Ah, itu sejarah, Bapak Ibu. Artinya apa? Artinya, di bulan Muharram ini, di bulan Asyura ini, kito diharap kalau buliah, kalau dapek, awak batobaik lo ka Tuhan. Lai ado awak badoso? Sabanyak ko dunsanak ko, siko lai ado nan badoso? Tobaiklah ka Tuhan, leh. Kalau ambo caliak awak ndak lamo ko leh doh. Andai lah 50 bara umua ndeh. 60 labiah. Kalau satuih umua ndeh tingga 40 lai ndeh. 40 tu tahun, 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 39 tahun. Bara tingga lai? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Ari, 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 minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Minggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Nik, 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 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang bapak jo mandeh. Allah ndak tantu. Ibadah tidak ada, dosa. ko acok mau kecekan, jan urang mati, awak mati lo. Kadang sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, bazakaik indak, ah, mati, eh. Manga lo mati sakali. Cubo agiah namo, eh. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, baco Quran indak, baguru indak, mati, mati a namo ajo dia. Mati a namo ajo dia. Mati ke awak diadok. Mati anjiang, tapi awak dicaliak. Ah, ini waspadalah. Berkat bulan Muharram ini, maka banyak pelajaran yang kito ambiak. Yang pertamo, tobat Nabi Adam, tobat Nabi Daud, disalamaikkan Nabi Ibrahim dari api Rajo Namrud. Wa ya ghiyasa Ibrahima minan nari Namruda laknatullah. Wahai urang yang telah membebaskan Ibrahim dari panggangan api Rajo Namrud. Dipanggang Nabi Ibrahim tu, masuak ka dalam api. Ka masuak ka api, tibo Jibril. "Eh, Ibrahim!" Ibrahim bujang bauang. "Eh, Ibrahim, waang ka dipanggang Rajo Daud ko, ndak minta tolong ang ka den?" Ah, kato Nabi Ibrahim, "No, no, I can of go down." Apo arati tu, ndak tahu lo, betul. Ambo mananga-nanga aja. Nyo bahaso duo, no, I can, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Koverdom, verdomen tu bahasa Belanda. Apo arati, aden ndak tahu tu doh. No, I can of gafar down, koperdon, perdomen. Bahaso Belando tu. Ambo ndak dapek den bawa urang Inggris Belando tu, siko tu, nak siko di mana? Kadang-kadang ado ibu ya, ado batiru lah. Oke, Bapak Ibu yang berhormati, akhirnya kecek Nabi Ibrahim, "Ambo ndak ka minta tolong ka engkau doh, Jibril." "Oke lah, ndak minta tolong ka ambo, ka Tuhan ge ndak minta tolong engkau. Engkau ka dipanggang api lah jalo, wah. Engkau ka dipanggang dek Rajo Namrud, wah. Ndak minta tolong ka Tuhan?" "Ndak. Manga den minta tolong ka Tuhan, ndak nampak dek Tuhan tu den ka dipanggang urang. Manga den minta tolong ka lah. Manyalo api tu nyo den tu mah, manga den minta tolong ka." Kalau kasan tiang ni, pian wajah tiru tu. Imbau lah, ungku lah, mangangku imbau doa. Ndak nampak dek Tuhan mansai. Alah, sayang, rasa cirik. Ungku mandoa didanga dek Tuhan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Jan sombong-sombong lah, Wak. Oh, mulai danga kaji Ungku Mamak Nari, namuah doa. Kuek lah pai doa, lah pai doa. Ungku indak doh. Aden Tuhan tu nyo nampak den, den bansaik tu, eh. Ndak bisa, Bapak Ibu. Hawa urang ah ko ndak samo jo Ibrahim. Ibrahim nyo dikareh, eh. Den ndak ka minta tolong ka Tuhan tu. Urang ka dipanggang urang, Ibrahim, kuatia lah. Takok buto Tuhan tu, ndak tahu den ka dipanggang urang. Ngai minta tolong ke? Oh, iyo nyo Tuhan Allah ditolong aja sorang tu nyo. Den ndak ka minta tolong doh. Tu dek ka dakek den jo Tuhan. Dek tagaso ampia bana jo Tuhan. Ah, kecek Tuhan, cek, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, dingin, salamaik Nabi Ibrahim. Ah, Nabi Ibrahim santai-santai lah api tadi. Kok-kok je. Kok nak inyo api lah doh. Alah padam api, Ibrahim kalua dek. Rajo Namrud tajang awak. Eh, waang kan ado yang panggang. Tu iyo, ado yang panggang tu baca, panggang mati jo nek. Eh, Tuhan ado nolong dah. Ah, bilo kalua Nabi Ibrahim ko dunsanak dari api tu, 10 Muharram. Nabi Adam ditimbok badoso di sarugo, diimbau tobaik di ateh dunia juo 10 Muharram. Nabi Ayub cegak panyakik e juo 10 Muharram. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil dijadikan 10 Muharram. Sarugo narako dijadikan 10 Muharram. Ari kiamaik nanti juo 10 Muharram. Kalau ari Jumaik tibo 10, eh. Kiamaik tu pasti ari e tunjuak ari Jumaik. 10 Muharram, ingek-ingek bisuak wak. Kini sahari Muharram, ari Kamih jo Jumaik. Jamaik, jamaik salapan. Satu, sambilan. Akaik, 10. Sinayan, baleh, anak kami esok tu. Ha, itu caro jadi bisa lo dietong jo. Rumusnyo dah tantu rumah tu, niang-niang je awak dietong. Ha, dijamin hari nak kiamaik laki kini kalau. Jumaik jo kiamaik jo, Wak. Kiamaik lah Jumaik je. Kau jauah je bala. Eh, hati-hati lah. Kau jangan kiamaik, Jumaik je. Salah siang. Astagfirullah. Nah, ini hikmahnyo Bapak Ibu yang untuk pulang. Nan partamo sakali, pagunokan momen ini untuak banyak bertaubat kapado Allah. Nan kaduo, pindahlah. Kalau patang ko sumbayang magarik awak bulek baleneng je, ndak pakai subhanallah, ndak pakai alhamdulillah, ndak pakai Allahu Akbar, ndak pakai salat sunat, kini pakai sunat. Biaso e puaso Senin Kemis ndak pernah. Masuak 1442 ko, usaho e puaso sunat ndak sakali saminggu, ndak lah ka Senin ko hari Kemis, ko talok duo kali ancak bana, saraik e mantah-mantah minta izin ka suami. Oh Jo, awak mangaji malam dia Jo, ingin awak puaso sunat Jo. Tahukah anda, seorang suami akan bahagia, akan sanang hatinyo mancaliak istrinyo saleh, walaupun nyo ndak pernah sumbayang. Laki gitu kalabihannyo, ndak pernah sumbayang lah. Bininyo diantaan ka surau ka ungkok sakali saminggu. Ha, nyo ka lapau. Pailah ka surau den ka lapau. Nyo santiang mah laki ko diagiahnyo ka ungku sakali saminggu. Ha, lah duduak ado caliak ungku tu. Ma laki uni nyo ka lapau ko. Ha, beko nyo nan salang sakali saminggu tu, nan 2 jam tu ungku nu tu, manguasoan bini e. Kok ka ditunjuakan sumbayang, kok ditunjuakan sunaik, sagalo macam, nyo lapau tu. Nyo ndak, urang bakoa ko ndak ado kecek. Atu, ndak ado tu. Lah cukiang, ndak ado lah. Anie, caliak-liak, ndak ado tu lah. Andi bakoa ande tu. Bakoa ande. Waden lo mak tuduah. Awak lo dituduah. Ah, ini para suami, kini kito lah masuak, wasmanu, sangko sadang laki-laki, banyak di mana saja Anda berada, menyaksikan, berubahlah kepada arah yang lebih baik. Ambo alun tahu lai doh, antah lai bisa awak iduik taun katibo antah indak, antah lai ka masuak bulan katibo di suok baliak antah indak, bulan katibo lah masuak bulan Rabiul Awal, eh. Muluik sansai je lai, banyak suok ko muluik, suok ko muluik, ko muluik, ko muluik, eh. Abih muluik awak ka Isra Mi'raj lo lai, sudah Isra Mi'raj awak ka ziarah-ziarah lo lai, ka bakunjuang lo ka guru lai, baru masuak bulan Ramadan. Jadi Bapak Ibu, alhamdulillah kini kito dihadiri dek Pak Epi sebagai wakil calon wakil Bupati Padang Pariaman yang nyo minta ajo ciek ka awaknyo, samo-samo awak mandoa neh. Cuma mandoaan, amin ya rabbal. Kalau capai putiak manjadi buah, gabak manjadi ujan, tugas utamo adalah jalan ka surau dan penerangan ka surau. Kalau gaji e dek ditemo je lah surang, masa dek kiro e. Pi jalan ka surau, urang nan indak baampulai kan, ndak usah dicarian lagi ampulai lai. Banyak lah tu kayo beti tu. Kalau urang barandau datang. Payah Pak Epi mancari urang laki e. Dicarian laki mudo je, nak jan tuo dek e. Ha, dia lah inyo mamak e mancarian Pak Epi. Cuma tugas utama kecek Muhammad Arif, ambo bisuak ko dalam puling ambo duo je mano pacunnyo. Pasangan Aceh Satribun ciek, pacangan baliau ko ciek. Kalau ambo cari dalam piling ambo. Udah banyak calon tu ko. Ambo calon lain ko, ambo ndak ado mandukung siapa-siapa, cuma ambo mandoakan. Kabo ambo tahu, urang tu lah lulus di seleksi, lah dipareso kesehatannyo, sagalo macamnyo, ini sarai lah panuah. Cuma awak tingga mandoakan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapapun yang jadi bisuak ko, itulah orang yang terbaik di Padang Pariaman. Amin ya rabbal alamin. Panjang sasing di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pu. Bantuan ka naiak dunsanak. Tasingguang ka turun, mandeh-mandeh apak-apak. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahia jo batin. Sabalun minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, Pak. Lai baa mamaafokan awak sadonyo, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.